Ramchung ramleng in The Chin Post rak zoh tawntu nulepa hi kom dawt an dihlak nan dam cio hna maw? Nihin tutan cu rithaisii drug kong kha tlawmpal te i hrawmhnak kan van kan van ngei hna lai. Hi Muyisewa timi rithaisii sii ṭhalo minung caah ṭhatlonak phunphun a chuahpi khotu sii ṭhalo zuarnak, cawknak, hmannak kongkau he pehtlai hin Chin miphun Chin dothlennak a tuahmi hriamtlai phu hna zong nih biatak tein i ralrin dingmi thil ah a hung cang i a ruang cu mah hlan i an rak zuar tawnnak ramleng ah mu ramleng ah tahchunhnak ah China, Bangladesh, India hei ti bantuk i an rak zuar tawnnak an rak phorh tawnnak lampi kha duhning in hman awk a ṭhat ti lo, a awn ti lo caah mah lam kha thlen an timh ti si i mah ti sii ṭhalo a phor a zuarmi hna nih khan mu an lamthluanpi kha an lancawng kha thlen an timh i cu an lancawng cu atu hi Chinram le Mizoram pehtlaihnak lampi kha biatak tein hman an van timh timi thawngpang kha atu hi a hong thang. Cucu hika Chin Center for Peace and Reconciliation timi non-organization pakhat nih khan ṭha tein analyze an van tuah i hlathlainak zohfelnak an van tuah i an van thanhmi ka si. Mah hi an phase ah khan va zoh u law Mirang holh in siseh, Kawl holh in siseh, ṭha tein an ṭialmi tlamtling tein an ṭialmi kha um lai. Tutan ah cun an ṭialmi kha tlamtling tein ka van chim lem lai lo, a tlangpi in ka van chim lai i hi Chin Peace and Chin Center for Peace and Reconciliation timi CCPR hi 2016 lio ram a ṭhat lio ah khan rak dirhmi si i Hakha le Rengkun zongah zung office he rian hmun office kha an rak ngei i biatak tein rian an rak a rak ṭuanmi an si. Atu i ram a buai hnu tu ah khan Hakha le Rengkun i an rian hmun kha an khar chung i mah cucu ramri a himnak hmun ah biatak te khan rian a ṭuanmi an si i hi CCPR nih ṭha tein atu i rithaisii an tlaihmi kong cun anmah nih an hmuhchuahmi media an ṭialmi le a dangdang kha an khawmhsuat an khawmhsuat i atu kha analyze an tuahmi kha an van thanhmi ka si. Hi chungah hin a biapi ngaingaimi cu i kha i rithaisii phorhnak lamthluanpi kha atu cu Chinram ah Chinram le Mizoram pehtlaihnak ramri lampi kha biatak tein hman an van timh cang timi thawng ah thil kha a si. Mah cu cucaah cun atu ah hin a biapi ngaingaimi cu cucu a si i ralhrang kan doh i kan ram kan tei lawng kha a biapi lo. Mah lawng kha kan rian a si ti lo. Atu cu hi rithaisii khamnak, dohnak, thianhnak hei ti bantuk pawl hi biatak tein kan tuah lo si ahcun Chinram dothlennak a tuahtu hna mual a pho kho, min a chia kho, kan mino tampi an rawk kho. Cucaah atu cu hi si ṭhalo dohnak hi biatak tein dothlennak tuahtu mipi ralkap hna nih hin rian ah an a chiah herhmi thil pakhat a hung si cang ti kha CCPR nih an van thanh ning khan cun theih khawh a si. Le cu kong te cu tutan cu tawifiang tein hrawmnak kan van ngei hna lai i kan theih bantukin Kawlram hi Bing timi Bing rithaisii lakah ai tel vemi si ṭhalo lak ai tel vemi Bing timi hi tampi a cingmi le a chuahmi ram a si. A hleice in Shan ramkulh Golden Triangle timi suitrikan hmunhma ah a tuah bikmi a si i mah cucu Shan ram in an ramrin khi China lei ah maw Thailand lei ah maw tikhin tambik cu rak zuar le rak kalpi kha a si. Asinain atu ah 1027 operation ai thawk hnu in khika Shan ramkulh lei i khati i phorhthiarnak lam pawl kha tampi kha an khar an phih. I cun ralkap nih kan ti ko lai cu ṭuanvo ngeitu hna nih khan biatak tein khamnak le phihnak kha an tuah tikah khati rithaisii ramleng i zuarnak le phorhnak ding caah khan harnak tampi kha an tong. Cun India le Kawlram ramri lei kan zoh si ahcun mah hlan ah rithaisii khika lei an phorh tawnnak lamthluanpi cu tu Bangladesh yakhan in Bangladesh lei ah khan a rak si. Mah zong cu atu ah khika ah Manipur lei i Manipur India ram chung i Manipur. ramkulh chung i buainak siseh cun Bangladesh i ramri ralkap Bangladesh cozah tang ramri ralkap hna nih an ramri thianhfainak thianhhlimhnak an tuah ruangah khan siseh law khika i Yakhan ramkulh in an rak phorh tawnnak lampi kha a tampi kha a pit a har tuk cang caah khati rithaisii a phortu hna nih mah te khan Chin ramkulh chung khan phorh kha an i timhmi si. Cun an phorh lenmi zong kha um pah cang ti si i kan hnulei i CDF Hakhan an rak tlaihmi zong kha mah kha tette pakhat mu hmuhsaktu pakhat fiantertu pakhat cu a si. Le tihin van vei usih law mah kong hi biatak tein kan van chim hlan ah khan Hakha CDF nih an rak tlaihmi kong kau te kha van zoh hmasa usih law cu hnu ahcun a dangdang kha kan van chim lai. Hakha CDF nan rak tlaihmi kha mu a luan cimi July ni riat ah khan si. Oh, khang dih ding si. An tlaihmi cu a rak tam bak. US dollar in million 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 nan bak a si i an tlaihmi chungah khin Bing ကုန်ရှုထားတယ်နော် timi mu ကျွန်တော်တို့တက်ထားတာမရှိဘူးနော် Hi ka zawn ah hin Hakha CDF nih an tuahmi chungah an thiam ngai tiah ka ruahmi pakhat cu a phortu hna hmuh lio ah thiam dihlak in an khanghmi kha a si. I a phurtu hna hmuh lo ah an tuah si ahkhan cun an khangh tak ko hmanh ah khan zei kan ti lai zumh lo khawh si. I asinah tu cu a phortu hna mithmuh bak ah khan ciam viar in an khangh tikah khan mu makhakha a ṭha ngai te an thiam ngai tiah ka ruahmi pakhat si i hi kong he pehtlai khan Zimmapin Zimmapin khean Tazin 15 15 khan nawlpeknak an siannak an rak phormi an si ti kha rak ruah kha si i ke a detail khan cun kan van chim ti lo. Hi Hakha CDF nih an Hakha peng chungah July ni riat ah khan an rak tlaihmi si i July ni 9 ah hi an tlaihmi si ṭhalo vialte kha an rak khanghmi si. Mah cucu khi ka Kawlrawn lei in a hong kai Hakha peng cu hong kai i var lei ah kalpi Falam peng var lei ah khan kalpi dingmi kha a si ti kha Hakha CDF nih an rak thanh ning khan rak ruah a si. Mah lio ah khan hika han mah tlawmpal thawngpang a van len tlawmpal khan hika zawn ah hin Jimapin khean Tajin 15 nih khan Khitin khi siannak ca kan ti la cuti siannak ṭhauhkhan ṭhauhkhan hlua kha an rak an rak ṭialmi kha a ummi cucu rian le khualtlawnnak kong he pehtlai in a dik ko timi theihternak ti kha si. A cunglei he pehtlai in ralkap min Mong Mong Zolet cun name ke a min taktak cu Kuin Maw si Kupan a hmet ati pawl kha a van sele cu ajima ping khayan a hmat sanga ta yin tawn than song ne to ye bo phi ti makha kha si tawan phen falam var dera thi tua yoi phau khoi pe si me ko lu le yo kan halat kan si Falkland four wheel tom ha tawan phen khi tua di ma mai kan ba di lemhap ami phu tong ya thu taw yima ping khe a hmat sanga ta yim mu e makha kha si e yima ping khayan e hmat hmasanga tayin nih siannak le theihpinak tein khual a tlawngmi an rak si i mah kha Yima Pingkhian nih an rak thanh ning ah khan khual a tlawngmi cu kan theihpi ko hna nain rithaisii an phorhmi cu kan theihpi hna lo anmah pumpak kong a si ti kha an rak thanh bal kho mu. Nan cu an thanhmi cu ṭha te an van hlathlai tikah khan atu NUG nih kha i rithaisii Hakhan an rak tlaihmi rithaisii kong he pehtlai khan a phortu ṭuanvo ngei ti a ruahmi hna kha NUG nih khan an rak tlaih hna. An rak tlaih hna i atu ah hin thawngpang a hong kai ning pakhat ahcun hika hin People Springs in a van ṭial ning ah khan Hakha CDF Hakha Phan Si Khe Di Muye Seu a hmuh na sa sa yue Yema Ping Khian Tayin Sale Tayim Hu ka Tayim Hu kha an tlaih an tlaih timi kha a si i an van ṭialmi thawngpang ah khan dihlak an van zoh lem lai lo hika tlawmpal van zoh usih law ce CDF Hakha Phan Si Khe Di Muye Seu a hmuh na pa Tayim Ma Ping Khian Tayin Sale Tayim Hu ku Amyota Nginge Ye Sui an yuji ka ko yun chi thana MODE aming phim phan si si se ne di ti se. Phu phu zei hu lu ti mia di yam ma ping thian tai yin sele tai yim hu zei ya the ku ku zei ya the ku ku okola na sa chau yan ne dun phan si khe chin phi chong an ju ji ne me pin ma tari ji mit chu ka ti piu di. Ma i jim ma ping khe an tai yin sele tai yim hu kha tai yim hu kha ku phu ze amin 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 tak cu zeia zeia the ku ti si. Ma kha akot akot ne 26 ah khan NUG tang i ummi defense defense Ministry of Defense nih khan nawlpiaknak khan an tlaih ti si. Ma cucu MOD ngin che che pem phu ze ku phan to ra ba me pim ma potai mu to chu do si khere da me te che ngin han pi tung thing ting lai bar hem ye ma ping hiam ka koi ye bo tu ka pio di. Le ma hi an tlaih lio ah hin tlawmpal cu buainak te um pah nain ṭha tein fianternak an van chim tikah khan ma kha ṭha tein an tawlrel khawh ṭhan ti kha a si i le mai hi Ayimma Pin Khayan Tayin Sale le Sanga hi amah an zuji tang i an um hlan ah an luh hlan ah hin Salinci Special Task Force ah khan a ummi kha an rak si. Atu zong hi amah Salinci Special Task Force nih khan an thanh ning ahcun NUG nih ṭha tein hlathlainak a tuahmi le dantatnak a tuah dingmi hi kannih cu ṭha tein kan cohlan ti kha an chim. Mah hihi amah Salinci Taizin Sale le Sanga nih khan kanmah sian theihpinak cun khual a tlawngmi cu an si nain rithaisii an phorhmi cu kan theihpi hna lo tiah an rak timi kha NUG nih ṭha tein a hlathlainak van tuah tikah an i tel ko, ṭuanvo ngei in si ko ti kha an zumh caah tu kha an tlaihmi hna le hlathlainak an tuah dingmi kha a si. Si hika zawn ah hin thil pakhat kan hmuhmi cu kha bantukin mipi ralkap chungin te siloah mipi uknak tlaitu hna sinin sualnak palhnak a tuahmi an um si ahcun ṭha tein tlaih ngam, biaceih ngam, dantat ngam kha a biapi tuk timi kha hika zawn ah hin a langhter. Cun pahnihnak ah cun ṭuanvo khi tahchunhnak ah an tlaihmi hna kha kan hawikom zong an si kho, kan chungkhat zong an si kho. Cun kanmah kanmah he ai naihniammi pakhat kha ai duhdaw ai dawmi pakhat kha zong an si kho. Khakha an tlaih tikah amah pakhat an tlaih tikah khan amah he ai naihniam i a unau maw, a chungkhat maw, asilo a hawikom maw, thinhar khawh, ngaihchiat khawh kha a si. Asinain kha bantuk kha kan ṭih ruangah kha bantuk kan ṭih ruangah a dik lomi kha biaceihnak dantatnak kan tuah ngam lo si ahcun cucu hruaitu a hruaitu kan tling lo tinak a si hnga. Hi Chin miphun hi kan buainak Lai miphun kan buainak pakhat cu hi bantuk zawn te han a si. Kan chungkhat an sual zongah an ṭhat lo zongah dantatnak maw pakhat khat maw an van ton taktak tikah cun kan ngaihchiatpi hna, kan lungfahpi hna. An sual le an palh le palh lo kha kan tuak ti lo i kan chungkhat sinak lawng mu kanmah he aa pehtlaimi sinak lawng kan tuak cang khan i khate khin ai tlai vima i buainak nganpi khi a chuak chin lengmang tawn. I kha bantuk te ah khin kan thinlung ah han i chiah dingmi cu ṭhat lonak cu ka chungkhat a si zongah ka unau si zongah ṭhat lonak a tuah ahcun a tuahmi cu ṭha tein in ding si timi khi kan lungput khi kan ngeih ngeih ding khi a biapi ngaingai. I crime story timi sualnak mi that lainawng pawl na tuanbia an chimmi khi tampi ka rel tawn i cu ahcun Mirang pawl hi zei kan ti la an ṭhat lonak an tlin lonak tampi um ve hmanh selaw cun on tlak ngai tiah ka ruahmi cu mithattu tiah an zumhmi an theihmi hna cu an fapa an chungchuak an fapa anmah hringtu an nu um pa silo an u an nau an si hmanh ah khan palik sinah ṭha tein an chim bak. Ke khi Laimi cu ka u ka nau pei si cu a ṭhat lonak ka chim an tlaih la dah an tat lai ti i a chim ngam lomi a thuh piakmi kan tampi. E kha bantuk nih khin kan community kan zatlang nun ah khin ṭhatnak nakin ṭhat lonak kha a rak chuahpi tawn. Cucaah cu kha bantuk lungput khi kan neih lo ding ah a biapi ngaingai. I sualnak a tuahmi, ṭhatlonak a tuahmi cu ka u ka nau si zongah ka dirkamh ding si lo, ka chim kanh ding si lo. Mu kha bantuk lungput kha kan neih ding kha a biapi tuk. Le cucaah cun atu hi khai CDF Hakha an rak tlaihmi rithaisii kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu Jimma Ping Khian Khian ai ahmat ahmat sale tayin sale ahmat tayin sale i tayim hu cu an tlaih cang. Cu mah ṭuanvo ngeitu dangdang zong kha an zuji tang i Defense Ministry of Defense tangah defense nawlpeknak an tlaih le chekhlatnak tuah kha an si cang ti kha theih si. Zeitin dah dantatnak taktak cu an tuah hna lai ti tu khu cu a fiang rih lo. Mah te kha Hakha CDF na an rak tlaihmi kong he pehtlai te khan karlak te ah khan van tanh ta ka duhmi si. Le cucaah cun hmasa kan bia khan van kir ṭhi u sih law CRP CCPR nih an van thanh ning ahcun Chin ramkulh chungah bing a cing bikmi cin a tam bik cinnak hmun hi Tonzang peng si. Tonzang peng cu kan theih ko i Tonzang peng atu bing an cinnak bik hmun khi amah CCPR nih a thanh ning te ahcun atu i ZRA Eastern Command control nak tangah a ummi hmunhma kha a si i cu chungah khin bing hi tam bik an cin ti si. Cun atu khi Chin ramkulh chungin India lei ah phurh ding Kale Kale in atu ah Falam peng i Rihkhawdar lampi in khitikin Champhai in Aizawl tiang mu khika lei khin tiang khi lam khi atu rithaisii phorhnak lampi ding ah khan atu khi biatak tein hman an timh cang ti si i 2022 i 2023 2024 2025 chung i khati rithaisii tlaihmi le an tlaihmi an tlaihmi pawl hna tuak tikah cazin an zoh tikah khan tampi 2024 le 25 chungah hin a kai. Dollar million in za le nuai za le 70 leng man kha rithaisii kha an phorh ti si thla thla caan tawite chungah mu khatluk khan an tlaihmi hna chungah mu an tlaih khawh lomi hna an hmuh lomi hna zeizat dah um lai ti theih khawh a si lo. Cucaah Chinram hi khati i rithaisii phorhnak phorhthiarnak lampi ah a si taktak i a can taktak si ahcun Chinram zong nih a tuar lai. Chin miphun zong nih mino tampi nih an tuar lai. Mah hi rithaisii timi hi tangka tampi hmuhnak ding caah rianrang ten tangka hmuhnak ding caah cun a ṭha bikmi kan ti ko lai cu a rang bikmi a rang bikmi thil a si tikah hriamtlai phu tampi nih cun hmailei ah an dir khawh nakhnga ding caah cun hi rithaisii zuar hi a poi lo ah an chiah te men lai. Atu ahcun rithaisii zuar in a dirmi hriamtlai bu an tampi cang cu mu kan theih bantukin. I hmailei cun Chin ramkulh Chin miphun chung hriamtlai bu hna zong hi rithaisii zuarnak i bochan in khatin tangka a kawlmi an um lai lo ti chim khawh si lo. Atu zong a thli tein dang tuah hna sule theih lo si ko. Hi chim duhmi cu dothlennak timi hi a fawi lo. Innchungkhar pahnih pathum hmanh i cawm a fawi lo i ralkap tizat a ngeimi fek tein van dir khawhnak ding caah ramleng bawmtu ṭha ṭhi ngei lomi ca le bang ahcun a fawi lomi si. Cucaah cun hi rithaisii hi i bochan in tangka hmuhnak ah a hmang ding a hmangmi hriamtlai phu Chin ramkulh Chin miphun chung hriamtlai phu cu an um lai lo ti kha chim awk ṭha lo. Cu hi kong hi biatak tein i buaipi a phu i hi ka hi zawn te ah hin a van biapi ngaimi cu cozah a rak dir khawhmi Chinland cozah a rak dir khawhmi kha si. Hi Chinland cozah nih hin hi rithaisii dohnak khamnak operation pakhat khat hi ṭha tein tuah sehlaw atu nak kan tampi a kham khawh deuh lai. Mah hlan ah khan Chinland Council nih hin an rak tuah pah rithaisii khamnak le chekhlatnak hei ti bantuk mu dohnak an tuah pah ko nain a poimi pakhat cu India lei in Assam Rifle cun Bangladesh lei in ramri ralkap hei ti bantuk pawl kha he ṭha tein ṭuanṭinak an ngei kho lo. Khika lei ramri ralkap pawl nih khan hika lei Chinland Council kha an zum hna lo kan ti la cu asiloah za za in an ṭuanṭipi kho hna lo. Cucaah cun an duh ning khin a hlawhtling lo ti si. Cucaah CCPR nan van thanh ning ah khan cun hi rithaisii hi biatak tein kan kham kan doh khawh nakhnga ding caah cun India le Bangladesh lei ummi ramri ralkap pawl le hika i ramri lei i ummi hriamtlai phu hna le cozah mipi cozah hna hi pehtlaih hi hmunkhat te ah mu i bawmh in ṭuanṭi kha a biapi taktak ti kha an chim an ṭialmi si. Cucaah cun atu ahcun hi kong hi biatak tein kan i buaipi a hau. Kan daithlan sual i ralhrang lawng dohnak cun uknak mu pitu cho i timi uknak lawng a ṭhat khawhnak hnga ding ca lawng i kan i zuam i hi rithaisii kong hi Kan daithlanh sual si ahcun kan mualphonak nganpi a si kho timi te kha CCPR nih an van thanh ning khan van hmuh khawh kha a si. A biapi cu kan theih bantukin Chin ramkulh le Mizoram ramri i pehtlaihnak lampi cu Rihkhawdar lam kha a si ko. Hi Rihkhawdar lam hi ṭha tein kan ven khawh hau. CDF Khualngo, CDF Khualngo le CNF CNA in a bik in anmah control area si caah khan mu. Hihi ṭha tein anmah nih security an tuah khawh, an kham khawh a si ah khan cun tampi ai zia lai. I an daithlan sual i khikhi zei huha lo bantuk an ruah sual si tu ah khan cun hmailei ah kan Chin miphun, kan Chin ram caah ṭhatlonak nganpi a chuak khomi dirhmun a si. Le atu hi Shan ramkulh siseh, Izakhan leikum siseh, khati i rithaisii rak phorhnak lampi tampi a pih cang caah rithaisii in tangka hmuh nak rian a ṭuanmi rithaisii a phurmi pawl hna nih Chin ramkulh lampi in khat khan phurh ding kha an i tim cang ti kha hika CC, CCPR nih an van thanhmi cu a new front drug trafficking at the Indo-Burma border ti kha a si i cucu lam thar rithaisii phorhnak dingah lam thar kha an va um an van kawl cang an van hman cang timi te kha analyze an van tuahmi te kha tutan cu kan van hrawmh khawhmi si seh law cucaah cun mipi zong nih hi bantuk kong he pehtlai in te mipi hi information ca a biapi tukmi a si i hi bantuk rithaisii phorhnak a phormi kong a zuarmi kong he pehtlai in information kan theih tikah ṭha tein ṭuanvo ngeitu hna sin ah khan kan thawng kan thanh ngam hna ding kha a biapi taktakmi si. Mah te kha mipi zong ṭuanvo nganpi kan nei timi kha i ruah i thei hna usih law ti kha a biapi ngaingai. Mah te cu tutan cu kan van i hrawmh khawhmi cu seh law video dang ah kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.